Wel, bore da a chroeso i chi gyd i'r Tabernacl, ac wrth gwrs blwyddyn newydd dda i chi. Rwy hefyd am gyfarch yn Gweinidog, mae wedi bod lan yn y gogledd yn gwpl o ddyddiau, yn cael amser da, i ni falch i weld yn dod nôl. Blwyddyn newydd dda, Dylan. A Dylan bydd gyda ni Sul nesaf eto am 9:45. Nawr, mae Liz eisiau i fi gyhoeddi bod y casgliad cymorth Cristnogol wedi dod i 2,600, gan ddiolch yn fawr i chi gyd am eich chaelioni. Amser hyn bob blwyddyn rwy'n cael llythyr oddi wrth Roger Jacob. Bydd rhai ynoch chi'n cofio fe a rhai ynoch chi ddim. Roger oedd yn gyfrifol am yr organ sy'n lan fan hyn. A Colwyn, wrth gwrs, yn ffrindiau mawr gyda fe, Mari, dwi'n Mari ddim ma. Ond te beth, llythyr bob blwyddyn, a dwi am i chi i glywed ffordd mae'n gorffen y llythyr hir gyda llaw, ces i fe dydd Gwener diwetha. Oddi wrth Roger Jacob, a chi'n gwybod pwy yw e, perthyn i Jacob Abergwein, o naddo i'r nefol wynt ac yn y blaen. Ond dyma fe. It's so good that Tabernacl evidently has a close-knit and thriving a community as ever. And with ongoing, strong ministerial guidance, long may this continue. Love to you all, a blwyddyn newydd dda i chi gyd. Roger Jacob. A nawr fe gewn i'r casgliad. Diolch yn fawr. O Dduw, ein tad nefol a sanctaidd ar gychwyn blwyddyn newydd, derbyn yr rhoddion hyn i waith Eglwys di. Ac wrth i derbyn nhw, da ni'n gofyn i ti dderbyn una hefyd yn yr un modd, gan y bod ni'n gofyn hyn o'ch yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Bore da, blwyddyn newydd dda i chi gyd. Mae'n hyfryd iawn gael bod yma eitha yn 2022. Mae wedi bod yn flwyddyn 2021 heriol arall i ni gyd. Ac bod pethau'n ymddangos yn anodd iawn dal i fod ac mi fydd i am chydig fisoedd eto. Dwi yn dymuno pob bendith i chi drost y flwyddyn yma ac am y misoedd sydd i ddod. Ydych chi ni weddio. O Dduw ein tad nefol a hitha'n Sul cynta'r flwyddyn, daeth am ynghyd i'th addoli a thyfawrygu di. Ac felly yn ystod yr Oedfa heddiw, da ni'n gofyn i ti yn harwain ni drwy dy lan ysbryd. Wrth i ni fyfyrio ar dair di, ac wrth i ni ddod at fwrdd y Cymun, ac i gofio amdana ti ar aberth a wnes di. A hynny am dy fod ti yn caru ni. Yn dy gariad felly yr ydyn ni'n preswylio arglwydd. Derbyn ein mawl a'n diolch. Gan y bod ni'n gofyn hyn o'ch yn enw ac yn haeddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Fe gadwch chi ni droi at ymwyr rhif 90, o am ddechrau blwyddyn newydd gyda Duw mewn mawl a chan, doed yn helaeth arnom ddylanwadau yr ysbryd glân. Bydded hon ymysg blynyddoedd deiau law yr uchel ddiw, doed yr anadl ar y dyffryn, nes bod myrdd o'r meirwn fyw. Ymwyr rhif 90.
Daw'r darlleniad bore yma o'r Efengyl yn ôl Matthew, ar ail benod, ac adnodau 1 i 12. Ymweliad ar sêr ddewiniaid. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem Jwdea yn ddyddiau'r brenin Herod, daeth sêr ddewiniaid o'r dwyrain i Jerusalem a holi, ble mae'r hwn a anwyd i fod yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar echefodiad, a daethom i dalu gwrogaeth iddo. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythriddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a choli ganddynt ble roedd y Mesaia i gael ei eni. A'i hateb oedd, ym Methlehem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd, a thithau Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jwda. Canis ohono ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobol Israel. Yna galwodd Herod y sêr ddewiniaid yn ddirgel ato, a holodd ganddynt yn fanwl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Bethlehem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rowch wybod i mi mwyn i minnau hefyd fynd â thalu gwrogaeth iddo. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar ei taith. A dyma'r seren a welsent ar echefodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr lle yr oedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ a gweld y plentyn gyda Mair ei fam. Syrthiasant i lawr a thalu ei gwrogaeth iddo. Ac wedi iddo agor ei trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur, a thys, a myr. Yna, ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio a dychwelyd at Herod, aethant yn ôl i'w glad ar hyd ffordd arall. Diolch o galon am y darlleniad yna. Gydwch chi ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O Dduw ein tad, nefel a sanctaidd, diolchwn i ti eto am y cyfle i ddod i'ch presenoldeb di, a hynny mewn gweddi. Eitha'n gychwyn blwyddyn newydd, da ni'n troi ata ti. Yn agor dy air di ac yn clywed yr hyn wyt ti am i lefaru. A da ni'n diolch i ti am y gair rydyn ni newydd i glywed. Hanes y doethion. A ffordd y deitha nhw i Fethlem i'th daddoli di. Ond nid dyna wyt ti am i ni wneud hefyd arglwydd, i ddod fel ag ydyn ni, ac i'th daddoli di. Ond dyma ddiwrnod sy'n ein atgoffa sut y bu ti arwain y doethion, do oleini gyda nhw yr holl amser. Seren yn arwain, a hynny'n arwydd oedd presenoldeb. Ac wrth sôn am y goleini hynny, gawn yn atgoffa'n hunan, dyfo ti yn oleini i ni arglwydd. Dyfo ti yn yn harwain una hefyd, i wrest y gariad di.
Ar y ddiwrnod yma hefyd gawn yn atgoffa o addoliad y doethion. Yn penlinio i lawr o thflaen di, wedi llenwi a thimladau o lawenydd a gorfoledd, rhyfeddod a braint hefyd. Gad i ni na fod llawn teimladau hynny hefyd, yn llawen ac yn gorfoleddu. A mi nina hefyd gael y fraint o gael dy alw di'n arglwydd. Yn athro, yn ffrind. Gawn ni atgoffa hefyd o'r anrhegion a daeth y doethion. Yr air a ffys a myr, pob un ohonyn nhw'n fynegiant o gariad. Ond bychan yw'r anrhegion yma o gymaru a be allan ni roed i ti, sef yn bywyd oll i ti arglwydd. Maddau ni cynlleiad yr ydyn ni'n ei roi. O Dduwyn Tad, ar gychwyn blwyddyn newydd felly. Gad i ni dyfoli di, daddoli di, a gad i ni gael yn harwain gen i ti. Oes, mae amseroedd caled ac anodd wedi bod dros y flwyddyn a fu. Ac y bosib bydd cyfnodau anodd o'n blaenau ni hefyd. Yn gad i ni gofio nad ydyn ni ar y daith o'n hunan. Dy fod ti'n cered law yn llaw gyda ni. O Dduwyn Tad, ymdywelwn am ychydig i gyflwyno'n gweddiau personol i ti. Derbyn ein gweddiau, gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Yn dysgodd ni weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein Tad, yr hwnnw rwyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, neler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni profedigaeth, eith e'r gwared ni rhag y drwg, cynnes eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerf, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Mae gadwch i ni barhau yn ein haddoliad drwy ganu am i'r rhif 477. 477. Ganwyd Iesu yn dyddiau Herod, ganwyd Iesu'n frenin nef. Gwelwyd seren yn y dwyrain oedd yn arwain ato ef. Rwy'n ei moliant i'wch i breseb, mae'r gogoniant ar ei wyneb. Wyneb Iesu, brenin nef. 477.
o Blwyddyn Newydd 2022. Os gwni os da chi'n bobl sy'n gwneud addunedau blwyddyn newydd? Rwy'ch eich dwylo i fyny os da chi'n gwneud addunedau. Un. Mond un. O. Dwi'n gwneud adduned blwyddyn newydd bob blwyddyn. Allech chi ddyfalu, mae'n siŵr, yr un ydy'r adduned. Ond dwi'n meddwl, gen i fi ryw deimlad fyddai'n well yn gwneud o flwyddyn yma. Ond, ia, mae nifer o bobl yn mynd i wneud addunedau blwyddyn newydd. Bod o'n golli pwysau, bod o'n ymarfer corff, bwyta'n iach, darllen mwy. Falle ysgrifennu rhywbeth yn eich dyddiadur bob diwrnod. A mae pethau mynd yn dda am yr wythnos ddau cynta. A mae rhywun yn colli stem wedyn, dydy. Dwi'n cofio o'n i wastad yn gosod rhyw dargedau ac addunedau blwyddyn newydd hollol ridiculous i ddeud y gair Saesneg. Dwi'n cofio un blwyddyn nes i ddeud reit, ydw i yn mynd i ddarllen llyfr pob dydd, un llyfr pob dydd. A nes i'n dda, am y bythefnos cyntaf, nes i ddarllen 14 llyfr mewn 14 diwrnod. A wedyn nes i ddeud reit, di hwn ddim yn mynd i allu cario ymlaen, achos mae'n cymryd gormod amser. A un peth arall yn dweud reit, dwi'n mynd i gleimio'r wyddfa bob mis. Pethau ridiculous felly mae rhywun yn gwneud. Mae pobl yn gosod targedau anodd iddyn nhw hunan. Ac felly pan mae rhywun yn gosod targedau anodd felly, mae yna rhyw siom yn dod wedyn pan ydych chi ddim yn cyrraedd y gol, ynddi. O dyna sydd yn digwydd i mi beth bynnag. Ond mae rhaid i ni sylweddoli hefyd, onid cychwyn y daith beth bynnag sydd yn bwysig. Oes, mae yna heriau yn mynd i ddod, ond o leia dyn ni'n cychwyn y daith. Pan dyn ni'n meddwl am y cyfnod yma, wrth gwrs, mi fydd hi yn ystod yr wythnos rŵan, mi fydd hi yn ystwyll, wrth gwrs. Lle bydd yna nifer yn dathlu dyfodiad y doethion neu'r gwir doeth. Ac mewn wahanol wledydd yn ddibynnol lle ydych chi. Dwi'n gwybod yn Mecsico, ar nos ystwyll, pan mae'r plant yn codi bora, maen nhw'n mynd i weld fel pan rhegion mae'r gwir doeth wedi adael. A dyna sydd yn digwydd yno. Ac mae sawl traddodiad arall wrth gwrs. Ond i mi wrth wynebu 2022, dwi'n credu fod gan y doethion un neu ddau o bethau i ddysgu i ni. Oherwydd roedd y doethion hefyd ar daith, yn dod o'n. Taith ydw i'n galw pob blwyddyn. Roedd y doethion ar daith. Ac os gwni beth oedd disgwyliadau'r doethion hynny wrth iddynt yn gyntaf weld y seren. Be oedd yn mynd drwy meddyliau nhw? Wrth iddyn nhw gamu mewn ffydd ar y daith honno i Fethlem. A oedden nhw wedi darllen yr arwyddion yn gywir. Dwi'n mynd i ddangos fideo i chi rŵan o gerdd y doethion. Ac dwi'n gobeithio, mae o yn dangos i ni weld be sy'n mynd drwy meddyliau'r doethion mewn gwirionedd. Gadewch ni weld y fideo yma. Gwibiodd y seren o flaen y sbiendrych. Rho'r cebab yn ei lawr at ei dyma i edrych, meddai un o'r criw doeth yn sy'n wrth y llall. Os ti'n yn gweld honna, mae rhaid bo' chdi'n ddall. Ymhell i'r dwyrain o diroedd Jwda. Roedd pobl dysgiedig, wel 3 o leia.
Ser a gwneud synwyr o'r byd oedd ei pethau, a'i chwilfrydedd yn esgor ar stor o gwestiynau. Beth os, meddai un, nad seren normal di hon? Beth os, meddai'r llall, bod hi'n dipyn o con? Oes brenin arbennig wedi ei eni? Pa ddiw achosodd i'r cytser a'i weni? Hap a damwain yw'r cyfan, paid a chyffroi, fydd y sered i darfod cyn i ti droi. Mae'r Iddewon yn disgwyl a chibwr i ddod, rôl aros, a ddaeth ei addewid i fod. Ond cofiwch, os awn i ddilyn taith irgel, dim joc yw teithio mor bell ar gefn camel. Rôl holi a stilio, ni allent ddal nôl, a hwythau ar ffin rhwng athrylyth a ffôl. Cychwynont ar daith i ddilyn ei harwydd, fod y dwyfol yn cyffwrdd y byd ma o'r newydd. Os yw Duw'n dod i'r byd, rwyf am iddo'n chofio, rhof air pur i'r brenin, rwy'n sicr o'i blesio. Sut fyddai'n gwybod mai hwn yw yr un? A'r seren sy'n twyllo fy meddwl fy hun? A beth wnaiff y baban i helpu'r hen fyd? Os oes Duw, pam y boen ar dioddef i gyd? Pan gyrheiddont Jerusalem, aeth cynnwrf drwy'r dref, a phawb a'i dehongliad am y golain y nef. I dwtio aeth Mair pan glywodd gnoc ar y drws, roedd Iesu erbyn hyn yn ei terrible tŵs. Dewch i mewn ar bob cyfri, o mae'r lle ma fel zw. Roedd hi'n lanach na stabal formil ar fy llw, ac yna fe'i gwelsant, wyneb yn wyneb, a gweld mewn bod dynol, wedd tragwyddoldeb. Mae'r anreg o air nawr yn edrych fel briwsion. Does dim fedra'i wneud, ond ei foli am calon. Thys yw'r persawr a roddaf i'r baban gwirthiol, ond ef yw persawr diwn y byd. Mae yma gyda'i bobl, a myr yw'n rhodd, yr olew drud sy'n chwerw iawn i'w flasu, os dod a wnest yn was i'r byd, byw i farw fyddi. Beth os oedd y cwestiwn? Beth os yw o hyd? Beth os awn i chwilio a chibwr y byd? Beth os cei di arwydd i fynd ar daith ffydd i weld a darganfod y pethau sy'n gydd? A chwili am ystyr yng nghanol y twrw, mae'r cariad a'r heddwch yn sibrwd ei enw. Olia beth os. Y daith honno naeth y deithion i gychwyn. Ac wrth iddyn nhw gychwyn doedd dim troi yn ôl. I mi mae'r deithion yn deud 3 peth pwysig wrthyn ni. Yn gyntaf, maen nhw'n camu mewn ffydd gan gredu yn yr arwyddion maen nhw wedi gweld. Gwelwn ni ei seren yn codi yn y dwyrain a da ni yma i dalu teyrnged iddo. Yr arwyddion hynny, yr arwydd welodd y deithion wrth gwrs oedd y seren. Mi roedden nhw'n bobl oedd wedi cael addysg, a dwi'n siŵr nad oedden nhw wedi gwneud pethau'n ddifeddwl chwaith neu ar hap. Dydyn ni ddim yn cael gwybod llawer amdan y deithion o gwbl. A ddim yn siŵr iawn chwaith faint ohonyn nhw oedd yno. Ond mae un peth yn sicr bod y seren yn arwydd o freni newydd. Ac yr oeddent am ddod i gyflwyno, i anrhegion o air, thys a myr, ac i gyflwyno ei hunan. Doedd gan y deithion ddim syniad mewn gwirionadd beth oedd yn mynd i fod o'i blaenau nhw. A oedd nhw wedi gwneud y syms yn iawn. Ac felly dwi yn ei hedmygu nhw mewn gwirionadd am gamu mewn ffydd gan gredu yn yr arwyddion maen nhw wedi gweld. Am y flwyddyn sydd i ddod, dwi'n teimlo weithiau
Mae camu mewn ffydd yda ni'na hefyd ynda. Dyda ni ddim yn gwybod beth ddaw o'r flwyddyn yma. Da ni'n gwybod beth sydd yn mynd i ddod i'n rhannu. Ac felly mae rhywun yn camu drwy ffydd ac yn cael ei gynnal drwy ffydd hefyd. A mae hynny'n sicr. A'r arwyddion sicr hynny yr ydym ni'n glynu atyn nhw wrth gwrs ydy cariad yr arglwydd Iesu Grist drosta ni. A rhina yn arwyddion sicr yn dydy. Maen nhw hefyd yn disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Pan eithon nhw mewn i'r tŷ, dyna lle roedd y plentyn gyda'i fam. Mair, a dyma nhw'n disgyn ar ei gliniau o'i flaen a'i addoli. Ia, wedi'r daith hir a chalad yna, ac wedi iddyn nhw hefyd fod gyda Herod ei hun. Yr hyn welon nhw, a'r hyn da ni'n ei weld, yw'r ddelwedd hyfryd ohonyn nhw yn plygu o'i flaen o, a'i addoli fo. Yn rhoi'r mawl hyddiannol i'r arglwydd ynde. Y gerdd yma na, jyst rŵan yn deud, bod Iesu yn ei terrible twos a bod yna lanast yna, a bod y doethion wedi cyrraedd felly. Os gwni sydd oedd Mair a Joseph yn teimlo o weld y dynion diarth yma yn addoli'r baban, addoli'r plentyn. A be di'r anrhegion hynny wnaeth o'i roi iddo fo, yr air ffys a myr. Gerdd, eto'n deud, wel, briwsion ydy hynny o gymaru a mawredd yr arglwydd ynde. Un o hoff garola mam ydy ganol gaeaf noethlwm. Mae mam wastad yn deud, dydy meddolig, neu ydy dolig ddim yn cychwyn, tan i'w glwad y garol hon. Ac yn y garol hon, mae yna gymal sydd yn mynd fel hyn. Pe bawn un o'r doethion gwnawn fy rhan ddigoll, ond pa beth aroddaf fy mywyd oll ynde. Hynny ydy, weld ydy air a thys a myr yn ddim i'r arglwydd mewn gwirionedd. Be mae yr arglwydd isio ydy'n bywydau ni, ac angen yn y haddoliad ni, ac angen i ni folief. Mae Rhufeiniad 12:1 yn deud hyn hefyd. Felly am fod Duw wedi bod wedi garog wrthoch chi frodi'r eich chwiorydd, dwi'n apelio atoch chi i roi eich hunan yn llwyr i Dduw. Cyflwyno eich hunan iddo yn aberth byw, un sy'n lân ac yn dderbyniol ganddo. Dyna beth ydy addoliad go iawn. Ac yn olaf, maen nhw hefyd yn ufuddhau i alwad Duw yn dydy. Ac yn peidio mynd yn ôl at Herod. Rhybuddiodd Duw nhw mewn breuddwyd i beidio mynd yn ôl at Herod. Felly dyma'r gwir doeth yn teithio nôl i'w gwlad ei hunan ar hyd ffordd wahanol. Rwy'n weithiau, ydych chi wedi clywed pregeth sydd yn sôn am y ffordd gwahanol yma. Ond dwi yn credu mai dyma'r rhan sydd yn dangos lliwiau y doethion mewn gwirionedd. Gan ei bod nhw wedi rhybuddio bydda Herod efallai'n lladd y baban. Maent yn dewis felly unai i fuddhau i Herod neu i fuddhau i Dduw. Maent wrth gwrs yn dewis i fuddhau i Dduw, hyd yn oed y bydda hynny yn ei gwneud yn sefyllfa anodd iddyn nhw. Efallai bydd hynny yn ei gwneud nhw mewn sefyllfa lle bydden nhw unai'n cael ei arestio neu yn cael ei lladd. Ond
Fe wnelo'r dewis yma hefyd mewn gwirionedd gyda ochri, gyda'r diniwed, i beidio bod yn rhan o system ormesol Herod, i wrthod pob casineb, a rhoi lle i gariad a heddwch sydd yng Nghrist i ffynnu. Mi fysa fo'n stori wahanol iawn tasa'r deithion di mynd yn ôl at Herod yn bydda. Tasa Herod wedi lladd yr arglwydd. So fo'n stori wahanol iawn. Y dewis yna, oedd gan y deithion yw'r dewis hefyd sydd gan ni hefyd ynde, heddiw. O'r gychwyn blwyddyn newydd. I fod yn rhan o system ormesol, o wneud dim, o gasineb, neu i fyddhau i alwad Crist, i garu, i ddilledu'r rhai sydd yn oeth, i fwydo'r rhai sydd yn newynu, i oleio'r ffordd, ac i ochri gyda'r gwan a'r methedig hefyd. Pan dyn ni'n meddwl am bobl sydd yn ochri gyda'r gwan a'r methedig, ac sydd ar ochr y gwirionedd ac nid ar ochr ormesol, felly ddim llai na sôn wrth gwrs y bore yma am cawr o ddyn bychan. A pan dwi'n deud hynny, ond dwi'n siŵr bod chi'n gwybod pwy sgen i mewn golwg, sef Desmond Tutu. Dyn a welodd i siar o anghyfiawnder, clodi, hiliaeth, trais. Un a wnaeth ddewis y llwybr amgen dar un gormesol. Un o ddyfyniadau Tutu yw'r un yma. We need to stop just pulling people out of the river. We need to go upstream and find out why they are falling in. Mi rydyn ni yn bobl sydd wedi bod yn tynnu pobl allan o'r dŵr, o'r afon. Ond efallai ddim wedi bod mor flingar ac mor gredigol ac mor barod efallai i mynd i fyny'r afon a gweld pam maen nhw'n disgyn i mewn yn y lle cyntaf. Heddiw, mae yna bobl sydd yn ei chael hi'n anodd rhoi bwyd ar y bwrdd. Clodi, rhai sy'n gorfod dibynnu ar fanciau bwyd. Mae gen ni bobl eraill sydd dan fygythiad cyson o hiliaeth. Mae yna stigma o hyd i bobl sydd yn dioddef o iechyd meddwl. Ac wrth gwrs hefyd, mae pobl yn cael ei bygwth hefyd oherwydd eu rhywioldeb nhw. A mae yna sawl enghraifft arall o bobl sy'n ei chael hi'n anodd oherwydd gormes bobl eraill. Y bobl hynny sydd yn gofod cael ei tynnu allan o'r afon ynde. Y cwestiwn ydw i'n ei ofyn ydy, a yw Crist am i ni fod ar ochr y gormeswyr neu ar ochr y rhai sydd yn cael ei gormesu. A da chi'n gwybod yr atab i hynny sy'n rhaid i mi i ddeud o. Ond yn ystod y flwyddyn sydd i ddod, fe wnawn ni'n gorau i fynd i fyny'r afon, i weld pa mae pobl yn disgyn i mewn, ac i fyddhau i alwad Duw. Mi gerddwn y llwybr amgen fel wnaeth y doethion hefyd. Mae Galatiaid 6:2 yn deud hyn wrthyn ni. Helpwch eich gilydd pan mae pethau'n galad. Dyna mae cyfraith y Meseia yn ei ofyn. A'r gorchymyn mawr yma, carwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Ond nid penllanw'r ymrwymiad i'n galwad ni felly. Ydy i garu fel nath Crist yn caru ni.
mwyn ei enw. Amen. Wrth i ni nesau at fwrdd cymundeb, gadwch i ni ganu 629 os gwelwch yna. 629. Rhoi mi nefel dad yr ysbryd glân yn awr, wrth geisio cofio'r gwerth a gaid yng ngwaed ein harglwydd mawr. Ac yn y blaen 629. Gwnewch bopeth gan gofio eich bod yn cynrychioli'r arglwydd. Ia popeth. Popeth da chi'n ei ddweud a'i wneud. Dyna sydd da chi'n dangos eich diolch i Dduw. Fe wrandawn ni ar eiriau sefydlu'r swper hwn, fel mae'n cael ei osod gan Paul yng Nghyntaf Corinthiaid. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi ddodiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw yng nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bod tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. O swper yr arglwydd sydd gennym ni yma. Felly mae croeso unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd Iesu Grist, ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd ef. Ewch gan hynny felly a rhannwch yr elfennau i blith i'ch cyd-aelodau.
Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef ac ymerodd fara. I fe a'i dorodd gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi. Gadewch i ni felly fwyta o'r bara cof amdano. Cwpan o win cyffredin a feilodd yr arglwydd Iesu. Yn arwyd o'r cyfamod newydd drwy waed. Dewch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. Arglwydd Iesu Grist, da ni'n diolch dy fod ti wedi'n porthi am bwydo ni fel aelodau y gorff ysbrydol Crist. Ti di'n cadarnhau ni'n sicrwydd diwirionedd yr Efengil. Gar gychwyn blwyddyn newydd anfon ni allan felly, i fyw yn ôl dewyllus di. Ci gyflawni'r gweithredoedd da hynny dy'r perais ni'n rodio ynddyn nhw. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, mi ganwn ni emyn olaf ar yn heistedd 447. Engil glân o fro'r gogoniant, hedant canant yn gytun, cliwch ei llawen gan uwch Bethlem, heddiw ganwyd ceidwad dyn. Dewch addolwn, cyd addolwn, faba Mair sy'n wir fab Duw. Dewch addolwn, cyd addolwn, Iesu geidwad dynor yw. 447 ar yn heistedd. Gra sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fydda gyda chwi oll. Amen.